El origen de los nombres de cada estado de Estados Unidos. Estados Unidos es el cuarto país más extenso del mundo, el tercero más poblado y probablemente el más reconocido a nivel mundial. Su superficie total alcanza los 9.833.517 kilómetros cuadrados. 7.700.000 de ellos son del área continental, que tiene costas con los océanos Atlántico y Pacífico. Su territorio está compuesto por 50 estados. 2 de ellos fueron del territorio continental. Para ponerlo en perspectiva, Estados Unidos tiene más de 2 veces el tamaño de toda la Unión Europea. Los nombres de sus estados reflejan la historia y diversidad que configuran esta nación. Algunos provienen del español, francés e inglés. Representan las primeras exploraciones, la colonización, también a sus comunidades indígenas y sus lenguas. ¿Te has preguntado alguna vez de dónde provienen los nombres de sus diferentes estados? ¿Qué significados tienen? ¿Y de qué lengua provienen? Conoce esto y más a continuación. Antes de meternos a fondo, no te olvides de suscribirte a nuestro canal y activar las notificaciones para mantenerte al día con nuestras actualizaciones. Alabama. El 14 de diciembre de 1819, Alabama se convirtió en el estado número 22 de Estados Unidos, con 5 millones de habitantes. Su capital es Montgomery, pero su ciudad más grande es Birmingham. Su etimología proviene de la unión de 2 palabras provenientes del Choctaw, alba, que significa vegetación, y amo, que se refiere a recolector. Así que el nombre recolectores de vegetación, limpiadores de plantas, o eliminadores de maleza, encaja con la actividad principal de las tribus nativas de esta área. Alabama está en el sur del país y tiene una extensión de 135.765 kilómetros cuadrados. Alaska. Alaska es el estado más al norte de Estados Unidos. Se encuentra fuera de su territorio continental. Lo separa Canadá. También es el estado más extenso, con 1.717.854 kilómetros cuadrados. Su capital es Juneau, aunque la ciudad más poblada y famosa es Anchorage. En todo el estado viven 738.068 personas. El nombre Alaska deriva de la lengua aleutiana y se traduce como continente u objeto hacia el que se dirige el mar. También se ha traducido del esquimal Alakshak, significado de grandes tierras o península. Forma parte de Estados Unidos desde 1912, aunque el 3 de enero de 1959 se convirtió oficialmente en el estado número 49. En él confluyen alrededor de 20 lenguas nativas, además del inglés. Arizona. No está claro el origen de la palabra Arizona. Algunos investigadores creen que proviene de la española Arizonac, que tiene su origen en el pueblo Oldham y su vocablo Alishonac. Significa pequeña primavera o lugar de la pequeña primavera. Otros aseguran que es resultado de las palabras arid y zone, pues es un estado árido y seco. Arizona fue el estado número 48 en entrar a la Unión Americana el 14 de febrero de 1912. Está en la región oeste, tiene 295.000 kilómetros cuadrados y poco más de 7 millones de habitantes. Su capital y ciudad más poblada es Phoenix. Arkansas. Con más de 3 millones de habitantes, Arkansas es la llamada Tierra de las Oportunidades por sus recursos y paisajes naturales. Ingresó a la Unión el 15 de junio de 1836, siendo el estado número 25. Se encuentra en el sur del país. Su capital y ciudad más poblada es Little Rock. En cuanto al origen de su nombre, el pueblo de los algonquinos se refería a los Quapaps, o los nativos de esas tierras, como Akansa, nombre que los franceses pronunciaban Arkansas. Se cree que significa viento del sur. California. La novela romántica del siglo XVI llamada Las Sergas de Esplandián fue la inspiración de los primeros exploradores españoles para bautizar las tierras de California. Escrito por Garcu Ordóñez de Montalvo, este relato habla sobre Califia, una isla imaginaria llena de riquezas que los ibéricos evocaron en esas tierras. California perteneció a los españoles.
luego a México y en 1850, en plena fiebre del oro, se convirtió en el estado 31 en formar parte de la Unión Americana. Ubicado en el oeste, California es el estado más poblado del país, con casi 40 millones de habitantes a lo largo de sus 423.970 kilómetros cuadrados. Es el tercer estado más grande, después de Texas y Alaska. Su capital es Sacramento, pero la ciudad más poblada es Los Ángeles. Carolina del Norte. En Carolina del Norte se estableció la primera colonia británica en América, una de las 13 colonias secesionistas. Su ingreso a Estados Unidos fue el 21 de noviembre de 1789, como el estado número 12. Su capital es Raleigh, aunque la ciudad más poblada es Charlotte. Tiene 10 millones de habitantes y una extensión de 139.391 kilómetros cuadrados. El nombre del estado, al igual que Carolina del Sur, fue elegido por el rey Carlos II de Inglaterra, en honor a su padre, el rey Carlos I, pues Carolina deriva de la raíz latina Carolus. Carolina del Sur. La parte sureña de la Carolina fue admitida por la Unión el 23 de mayo de 1788 y fue el octavo estado en conformarla. Se trata de un territorio de 82.931 kilómetros cuadrados y 5 millones de habitantes. Su capital es Columbia y su nombre deriva también del rey Carlos I. Colorado. Colorado se adhirió a Estados Unidos el 1 de agosto de 1876. Su nombre proviene del español, pues los primeros colonizadores encontraron un suelo de piedra rojiza en los márgenes del río Colorado. Este estado de la región oeste tiene una población de 5.773.714 habitantes. Su capital y ciudad más poblada es Denver. Allí nacen 3 grandes ríos, el río Arkansas, el Bravo y el Colorado, y es conocido porque en su parte occidental se encuentran las famosas montañas rocosas. Connecticut. Ubicado al noreste de Estados Unidos, la capital de Connecticut es Hartford y la ciudad más poblada es Bridgeport. Es uno de los estados más pequeños, con apenas 14.357 kilómetros cuadrados. Su nombre proviene de la palabra mohicana, Kinnitcut, que significa el largo río de marea, haciendo referencia al río del mismo nombre que atraviesa su territorio. Connecticut se convirtió en el quinto estado de la Unión el 9 de enero de 1788. Dakota del Norte y Dakota del Sur. El origen de la palabra Dakota proviene de los Sioux y significa amigo o aliado, aunque aún existen dudas sobre su veracidad. Esta es la versión más extendida. Las Dakotas se ubican en el medio oeste de Estados Unidos y ambas se convirtieron en estados el 2 de noviembre de 1889. Son el número 39 norte y 40 sur. La capital de Dakota del Norte es Bismarck y su población asciende a 755.238 habitantes, mientras que Pierre es la capital de Dakota del Sur, con 814.180 habitantes. Delaware. Seguramente te preguntarás cuál fue el primer estado que conformó los Estados de América, y ese fue Delaware, el 7 de diciembre de 1787. Se encuentra en el nordeste del país, tiene menos de 1 millón de habitantes y apenas 6.447 kilómetros cuadrados. El segundo estado con menos territorio, su capital es Dover y su ciudad más poblada, Wilmington. El nombre de Delaware proviene del francés y hace referencia al primer gobernador de Virginia, Sir Thomas West, quien era el barón Delaware. Florida, conocida por sus hermosas playas y clima tropical, Florida fue descubierta por los españoles en el siglo XV y su nombre significa florido o lleno de flores. Florida se encuentra en la región meridional del país. Se unió a Estados Unidos en 1845. Es el estado número 27. Es el tercero más poblado con más de 21 millones de habitantes. Su capital es Tallahassee, aunque la ciudad más poblada es Jacksonville. Georgia, nombrado así por el rey Jorge II de Inglaterra, Georgia se convirtió en el cuarto estado de la Unión en enero del año 1788. Ubicado en el sur de Estados Unidos, Georgia tiene una población aproximada de 10 millones y medio de habitantes. Su capital y ciudad más poblada es Atlanta. Este territorio, de 153.911 kilómetros cuadrados, cubierto por bosques y montañas, fue producto de disputas entre británicos y españoles. Hawái. El 21 de agosto de 1959, Hawái se convirtió en el estado número 50. Es el estado más reciente de la Unión.
Se ubica en el Océano Pacífico Central y su capital y ciudad más poblada es Honolulu. Es el único estado insular y extracontinental de Estados Unidos. Tiene una extensión de 16.000 kilómetros cuadrados y una población de 1,5 millones de habitantes. El origen de su nombre se atribuye a un pescador de nombre Hawaii Loa, que según la mitología hawaiana descubrió estos archipiélagos. Otra hipótesis es que proviene de la palabra Owyhee, posiblemente una palabra nativa que significa patria. Idaho. En 1890, Idaho se convirtió en el estado número 43 de Estados Unidos. Su nombre fue inventado. George M. Whelan había afirmado que la palabra Idaho provenía de los nativos Shoshone y significaba joya de las montañas, pero poco después reveló que esta historia era un engaño. Su confesión llegó demasiado tarde, ya se había extendido el uso de Idaho como nombre de la entidad. Ubicado en el oeste del país, tiene 1.800.000 habitantes y 216.445 kilómetros de territorio. Su capital y ciudad más poblada es Boise. Illinois, conocido como el estado de la pradera. Illinois fue explorada por los primeros misioneros franceses. Ingresó a la Unión en 1818. Es el estado número 21. Su nombre proviene de la palabra Illiniwek o Illiniwek, que significa mejores personas, como se llamaba el pueblo Illini. También se cree que puede significar hombres o guerreros, completada por el sufijo francés ois. El estado tiene poco menos de 13 millones de habitantes y su ciudad más poblada es Chicago. Indiana. El 11 de diciembre de 1816, Indiana se convirtió en el estado número 19 de la Unión, muchos años después de que los primeros españoles llegaran a estas tierras. Su nombre significa Tierra de los Indios en latín, pues muchos pueblos originarios como los Chippewa, Delawares, Chawini, Mohegan o Iroquois habitaron este lugar. Tiene poco más de 6,5 millones de habitantes, en sus 94.322 kilómetros cuadrados. Su capital y ciudad más importante es Indianápolis. Iowa. Enclavado en el medio oeste, Iowa se convirtió en el estado número 29 el 28 de diciembre de 1846. Los primeros europeos que exploraron este lugar fueron los franceses Louis Joliet y Jacques Marquette en 1673, quienes descubrieron su geografía como verde y fértil. El origen del nombre Iowa no se sabe con certeza, pues la palabra tiene diversas interpretaciones, pero todas las versiones coinciden en que proviene de los pueblos nativos americanos, probablemente del vocablo Iowa, que significa hermoso. Con 3 millones de habitantes, su capital y ciudad más poblada es Des Moines. Kansas. Kansas es la capital nacional de los vaqueros, la ganadería y la agricultura. De hecho, es conocida como el granero de América, por ser líderes de la industria agropecuaria. El nombre de Kansas proviene de los indios Kansa y en su término Sioux, que significa gente del viento. Kansas tiene alrededor de 3 millones de habitantes y su capital es Topeka, aunque el centro económico es Wichita, la ciudad más poblada. Se convirtió en el estado 34 el 29 de enero de 1861. Kentucky. Prado, en la pradera o tierra del mañana son algunos de los significados que se atribuyen al nombre de este estado, probablemente de origen iroquesa o shawnee. El explorador George Rogers Clark afirmó que el nombre se deriva de la palabra india Kentucky, que significa tierra de pradera. Tiene más de 4 millones de habitantes. Predomina el entorno rural y su capital es Frankfort, aunque la ciudad más poblada es Louisville. Este estado sureño de 104.659 kilómetros cuadrados fue el número 15 de la Unión, a la cual ingresó en 1792. Luisiana, con poco más de 4 millones y medio de habitantes. Luisiana es el estado 18 del país. Está en el sur de Estados Unidos y tiene una extensión de 134.265 kilómetros cuadrados. Ingresó el 30 de abril de 1812, previamente había sido colonizado por los españoles y luego por los franceses. Fueron los expedicionarios franceses quienes bautizaron a estas tierras bañadas por el río Mississippi como la Tierra de Luis, en honor al rey Luis XIV. Su capital es Baton Rouge, aunque la ciudad de Nueva Orleans es la más poblada y reconocida. Maine. Maine es conocido como el estado de los pinos, porque 90% de su territorio está cubierto por bosques.
Este estado de 1.300.000 habitantes está en el noreste del país. Su ingreso a la Unión fue el 15 de marzo de 1820, siendo el número 23. Su capital es Augusta y su ciudad más poblada es Portland. Junto a Luisiana, Maine es el estado con más influencia francesa de Estados Unidos. Su nombre proviene de la provincia francesa del mismo nombre. Maryland. Maryland significa Tierra de María en inglés. Fue un homenaje a la reina Enriqueta María de Francia, esposa del rey Carlos I de Inglaterra. Este estado fue una de las 13 colonias originales e ingresó a la Unión el 28 de abril de 1788. Con 32.133 kilómetros cuadrados, es uno de los estados más pequeños y tiene 6 millones de habitantes. Su capital es Annapolis, aunque su ciudad más poblada es Baltimore. Massachusetts. Ubicado en el noreste del país, el nombre de este estado proviene del pueblo nativo de los Massachusetts, significa en la Gran Colina. Se extiende por 27.336 kilómetros cuadrados, donde habitan alrededor de 7 millones de personas. Su capital y ciudad más importante es Boston. Massachusetts fue el sexto estado admitido de la Unión. En febrero de 1788, es conocido como el estado de la Vieja Colonia, pues allí se asentaron los primeros colonos que llegaron a América del Norte. Michigan, Gran Lago, eso significa la palabra Michigama, con la que los Chippewa nombraban el territorio que ahora es Michigan. Es el estado número 26 de la Unión, ingresando el 26 de enero del año 1837. Ubicado en el medio oeste del país, Michigan está rodeado por 4 de los 5 grandes lagos de Estados Unidos. Tiene 10 millones de habitantes. Su capital es Lansing, pero la ciudad más grande es Detroit. Minnesota. El pueblo Dakota bautizó al río Minnesota como Minnesota, que significa agua turbia o agua teñida de cielo. Este estado se conoce como la tierra de los 10.000 lagos, pues tiene cerca de 12.000 a lo largo de sus 225.171 kilómetros cuadrados de superficie. La capital es São Paulo y su ciudad más poblada, Minneapolis, es el estado 32 de la Unión desde el 11 de mayo de 1858. Mississippi, ubicado en el sur del país, este estado de 3 millones de habitantes fue admitido el 10 de diciembre de 1817 a la Unión Americana como el número 20. Su capital y ciudad más poblada es Jackson. El origen del nombre Mississippi proviene de la palabra Mississippi, la interpretación francesa del vocablo Ojibwe, Mississippi, que significa gran río. Missouri. Se dice que en Missouri la gente solo cree lo que ve. Es el estado número 24 desde el 10 de agosto de 1821. Este territorio de 190.533 kilómetros cuadrados se ubica en el medio oeste y tiene como capital la ciudad de Jefferson, aunque las urbes más importantes son Kansas y San Luis. El nombre de este estado de 6 millones de habitantes proviene de los pueblos originarios Missouris, que se traducirían como personas con canoas de madera o de largas canoas. Montana. Gran parte de las montañas rocosas configuran el paisaje de este estado, de ahí su nombre, que proviene del español montaña. Fue el estado 41 en entrar a la Unión, el 8 de noviembre de 1889. Se trata del cuarto estado más extenso del país, con 380.838 kilómetros cuadrados y poco más de 1 millón de habitantes. Su capital es Helena y la ciudad más poblada es Billings. En Montana se encuentra el famoso Parque Nacional Yellowstone. Nebraska. Hay dos versiones sobre el origen del nombre Nebraska. Por un lado se cree que proviene de la palabra Sioux, que describe el río del estado y que significa aguas poco profundas o aguas anchas. Por otra parte, se cree que es una palabra indígena de los Otos, que significa río plano, en referencia al río Platte. Nebraska se ubica en el medio oeste del país y se unió a Estados Unidos el 1 de marzo de 1867 como el estado número 37. Su capital es Lincoln y Omaha es la ciudad más poblada. Nevada. El nombre de Nevada proviene de los primeros exploradores españoles, quienes observaron que las montañas de la zona estaban cubiertas de nieve en invierno. Este estado, que formó parte de México hasta 1849, está en el oeste de Estados Unidos. Se unió al país el 31 de octubre de 1864 como el estado número 36, en plena Guerra de Secesión. Por ello se le conoce como el estado nacido en la batalla. Su ciudad más famosa es Las Vegas, conocida por su vida nocturna y casinos. Aunque la capital es Carson City,
Nevada tiene 286.351 kilómetros cuadrados y alrededor de 3 millones de habitantes. Nueva Jersey, llamado como la isla de Jersey en Inglaterra, este estado de 9 millones de habitantes está en el noreste del país. Se convirtió en el tercer estado de la Unión el 18 de diciembre de 1787. Desde entonces se le conoce como el Estado Jardín por sus fértiles tierras. Con 22.588 kilómetros cuadrados, Nueva Jersey es uno de los estados más pequeños y el más densamente poblado. Su capital es Trenton y su ciudad más poblada, Newark. Nueva York. Contrario a lo que muchos piensan, la capital del estado de Nueva York no es su ciudad homónima, sino Albany. Se trata de uno de los estados más poblados, con casi 20 millones de habitantes. Es el mayor centro financiero y comercial de Estados Unidos. El nombre de este estado fue originalmente Nueva Ámsterdam, porque se encontraba bajo control de los holandeses. Sin embargo, cuando los ingleses reclamaron estas tierras, la renombraron Nueva York. Su ingreso a Estados Unidos sucedió el 26 de julio de 1788 y se convirtió en el estado número 11 de la Unión. Nueva Hampshire. Nuevo Hampshire es otro estado con influencia inglesa. Su nombre proviene del condado inglés del mismo nombre. El capitán John Mason bautizó estas tierras en 1629. Su ingreso a la Unión fue el 21 de junio de 1788, como noveno estado. Con 1.350.000 habitantes, Nuevo Hampshire tiene como capital a la ciudad de Concord y su ciudad más poblada es Manchester. Está ubicado en el noreste del país y es uno de los estados menos extensos, con 24.216 kilómetros cuadrados. Nuevo México. Al oeste de los Estados Unidos se extiende la Tierra del Encanto, como se conoce a Nuevo México, el quinto estado más extenso del país, con 314.915 kilómetros cuadrados. Con 2 millones de habitantes, Nuevo México tiene como capital a Santa Fe, pero Albuquerque es la ciudad más poblada. El nombre de Nuevo México fue una manera de referirse a México, palabra que proviene del náhuatl y que significa lugar del Mexitli, o el ombligo de la luna. Su ingreso a la Unión Americana fue el 6 de enero de 1912, siendo el estado 47. Ohio. Buen río o hermoso río es el significado de Ohio, el estado 17 de la Unión, que ingresó en 1803. Está en el medio oeste del país, con 11 millones y medio de habitantes. Es considerado uno de los más industrializados de Norteamérica, lo que ha generado una tradición industrial y científica importante. Su capital y ciudad más poblada es Columbus. Oklahoma. El 6 de noviembre de 1907, Oklahoma se convirtió en el estado 46 de la Unión Americana. Se trata de un territorio de tradición amerindia, explorado por los españoles a mediados del siglo XVI. Su nombre proviene del dialecto choctaw, que significa gente rota. Está en el sur-centro del país, con una población de poco menos de 4 millones de habitantes. Oklahoma es también el nombre de su capital y ciudad más poblada. Oregón. Oregón es un extenso estado de 245.805 kilómetros cuadrados y 4 millones de habitantes, ubicado en el oeste de Estados Unidos. Su capital es Salem y la ciudad más poblada es Portland. El origen del nombre de Oregón es incierto. Algunas versiones aseguran que proviene de un mapa francés de 1715 que nombraba al río Wisconsin como Quaricon-Sint, mientras que otros aseguran que es por la palabra ouragan, que significa huracán en francés. Esto debido a los fuertes vientos de la zona. Otra teoría apunta que el nombre se deriva de Origanum, una especie de salvia silvestre que crece abundantemente en la costa de Oregón, y otra dice que proviene del español orejones, refiriéndose a las tribus indígenas que habitaban la región. Se unió a Estados Unidos el 14 de febrero de 1859 y como el estado 33. Pensilvania. Pensilvania fue el segundo estado de la Unión, a la cual se incorporó el 12 de diciembre de 1787. Su fundador fue William Penn, quien bautizó a la región como Silvania, que significa bosques en latín. De la unión entre Penn y Silvania surgió el nombre actual. Con 13 millones de habitantes, Pensilvania está en el noreste y tiene dos de las ciudades más importantes y prósperas del país, Filadelfia y Pittsburgh. Su capital es Harrisburg. Rhode Island. En 1790, Rhode Island se convirtió en el estado 13 de Estados Unidos. Es el territorio más pequeño, con 4.002 kilómetros cuadrados y poco más de 1 millón de habitantes.
El explorador italiano Giovanni de Verrazzano le dio su nombre en honor a la isla griega de Rodas. Otros creen que fue el explorador holandés Adrian Block quien llamó a la isla Rode Eiland, o Isla Roja en holandés, esto debido a la arcilla de este color. Está ubicado en la región noreste y su capital y ciudad más poblada es Providence. Tennessee. El rock and roll y el blues han hecho famoso a Tennessee, un estado con una superficie de 109.247 kilómetros cuadrados y casi 7 millones de habitantes. Está en el sur y su capital es Nashville, pero la ciudad más poblada es Memphis. Fue admitido en la Unión el 1 de junio de 1796, como el estado número 16. El origen de su nombre aún no está del todo definido. Se cree que proviene del pueblo Cherokee y que era usado para nombrar a uno de sus asentamientos. Fue el capitán español Juan Pardo la primera persona en registrar el nombre Tanasque a mediados del año 1500. Texas. La versión más aceptada en torno al origen del nombre de Texas es que proviene de un vocablo indio que significa amigos o aliados. Se unió a Estados Unidos el 29 de diciembre de 1845 como el estado número 28. Este estado comparte una larga frontera con México, alrededor de 1.800 kilómetros en su parte sur. Tiene más de 25 millones de habitantes. Es el segundo estado más poblado detrás de California. Además, es el segundo más extenso, después de Alaska, con 695.621 kilómetros cuadrados. Su capital es Austin y Houston es la ciudad más poblada. Utah. Los apaches usaron la palabra Utahig para referirse a las personas de las montañas o quienes se encuentran en la parte alta. De ahí proviene el nombre de Utah, el estado 45 en entrar a la Unión en 1896. Se encuentra en el oeste del país y tiene 3 millones de habitantes. Entre sus recursos naturales se encuentra un gran lago salado, el cual da nombre a su capital, Salt Lake City. Vermont. Vermont es uno de los estados con mayor influencia francesa de la Unión Americana. Es el territorio número 14. Ingresó el 4 de marzo de 1791. Su origen proviene del francés verde y monte, así bautizado por el explorador Samuel de Champlain. Su capital es Montpellier y su ciudad más poblada es Burlington. Está en el noroeste y se trata de un estado con poco más de 600.000 habitantes y 24.901 kilómetros cuadrados. Virginia y Virginia Occidental. Virginia debe su nombre a la reina de Inglaterra, Elizabeth I, quien fue conocida como la Reina Virgen, porque nunca contrajo matrimonio. Este estado se unió a Estados Unidos el 25 de junio de 1788, siendo el 10º en hacerlo, con una población de 8 millones de habitantes. Tiene como capital a Richmond, aunque Virginia Beach es la ciudad más poblada. Virginia Occidental, por su parte, tiene 62.755 kilómetros cuadrados. Su admisión a la Unión sucedió el 20 de junio de 1863, como el estado número 35. Tiene 1.800.000 habitantes y su capital es Charleston. Washington. Inicialmente el estado de Washington era parte del territorio de Oregon. Sin embargo, en 1889 se convirtió en el estado número 42. Su nombre es un homenaje al primer presidente de los Estados Unidos y considerado el fundador de la nación, George Washington. Aunque la capital es Olympia, la mayoría de su población vive en las áreas metropolitanas de Seattle, Everett y Tacoma. El estado tiene una población de 7 millones y medio de habitantes. Wisconsin. El origen del nombre de Wisconsin es incierto, pero se cree que proviene de alguna lengua amerindia, como el Ojibwe, y que significa lugar de piedra roja. También se ha documentado que el misionero francés Jacques Marquette llamó al río Wisconsin como Mexconsin. Tiene casi 6 millones de habitantes y se unió a Estados Unidos el 29 de mayo de 1848. Como el estado número 13, su capital es Madison, pero la ciudad más poblada es Milwaukee. Wyoming. Tierra de vastas llanuras. Ese es el significado de Wyoming, el nombre del estado 44, que ingresó a la Unión en 1890. En este lugar habitaron varios pueblos amerindios, como las tribus Arapaho, Lakota y Shoshone. Se le conoce como el Estado de la Igualdad, porque fue el primero en permitir el derecho al voto a las mujeres. Es el estado con menos población de Estados Unidos, con apenas 500.000 de habitantes, en sus 253.470 kilómetros cuadrados. Su capital y ciudad más poblada es Cheyenne. La geografía de Estados Unidos es amplia y diversa, así como el origen etimológico de sus nombres.
que nos demuestran una y otra vez los diferentes contextos que tienen los estados de la Unión. Esperamos que este video te haya sido útil. Si tienes algo que agregar, por favor compártelo con nosotros en la sección de comentarios. Dale me gusta a este video y envíale el enlace a familiares y mejores amigos para que aprendan más de la geografía del planeta. Si eres nuevo en nuestro canal, no olvides suscribirte y seguirnos en todas nuestras redes sociales que están debajo de la descripción. Recuerda, la mejor forma de aprender de la Tierra es explorándolo con GeoIsis.